haino hailam sago ang narok jotono na ani blogo hingke ang teise tini kipili sopai buka ani blog video narok nai tongbai di ang tini misuni kaisa pernah hamani top bai kak tolani kanjang nai hingke obo hongkai top bottom set hinjago obo kisa kolok sopai kya bara jatini naharmani hingke obo tabo rawai se surya nangan obo hai norong nai tongdi ang norong pulong nai ang dasini togo hingkai packing ni pulok jaya kiko okupur hingkai sakani sak hingkai kekerang hingkai sut tolani norong ang pulong ana norong nai tongdi anda sini tengok karen yang di karen light green bagai iko kahang punya apa hukai tolan sud nah harmani tabu kolaman jorah ini apa kai apa hukai sakari topik apa kupur kalar kosom uthai ri jai anu khai khai sob sobri kaham no ri aso hame ya naithok jagai na hamani ko ang biar bai ko kanan para ang khai to naithok jagai na haro naraba kaham jaka saimia nara naithok jaka saimia ani top bottom set na hamani dai tabo kaham bo hame bo sopai khai tam khalainya ba hemne to naithok jagai na harmani ham jagai na harman ang bai khakha pi saimia tokano sum sina yang kono emne khedi ke chum thogo ri kaham no iko ane husband bo pai to kha genji kang noi obo kormo kaisa kosom kaisa pai to kha kai bini genji putih heta upulogoi nai genji pulogoi kata wow iko abo hai pai to kabakai simple simple cái bò hầm rau tui bò vậy là khắc khắp nó xí đâu có sao bò cỏ xóm cái bò cái black color này thuộc bò Kaka iko kola rokai red color genang nggak orang begitu red color by pink laijak naik toka emne ke borok kosom pano kosom genji banyak kapi jago angkai to hingkai obo kormo hingkai se bawa sepun sumia ko obo color kai mobile kada kapi no saimia obo batinya ini kola rokai black color songo ini orang bekerja ini orang itu desain pajak ang khai to joton nai thok jabai kha
kangno no hai pana boto kormo kala sumia ba khata khapino saimia tini khe bahai kormo kala rok khamjog paito khasido emne ko kormo kala rok paise pana sumia ko sumar no ya ko bono tabuk mui songnai ang tok bahan mui iko tokla bahan mui ready khaijak alu ro rawoi mangso rok joto sujak abo hongkai laifang we buti khlai tongo iko khata munna singkha laifang we buti ko khlai tongo kei thok sakha tabu ang pias khichonai thokoi mosola tabu ang tok bahan song tongo iko buti kiriya ko mui moji bai khai buti rinai abo tokla bahan abo hongkai laifang bai tokla buti abo kai muya awan duru awani jak awani mani tabuno kutukna nai tong ini kai busuka mui thok no mui ni chi hera nong mang saiman to ka mui thok na kini tabu mai salai nai tung iko mai khurka hingke mui to tini onek no potong mui iko abo muya awandro khaimani abo hongkai laifang bai tokla bahan butui hingke abo khai tokla bahan ba alu songmani abo ni kisana har sai negina thota thoka thoge saimie ko kukar khai songka karayo sikang baji payu mui moji oi erpore kukar dai songka tokla bahan nei hu norom khlai na bagoi norom bai thogo emne kisa tokla bo kisa burang kha tokla thogan haima tong khup thongnai mui tini mui ni kala nongmang no thogan hai ing tongkha emne bo som chanai nei puru khup thoka iko tabang obo bai chai sikana erpore muya ondro kisa mana hanai mairang kinaro khai alu baja botongo rokha dal butui mokan baby ni hi dal butui alu baja abo bai chai tong mai ko dal butui alu baja bai ang tabu muya kisana hanai muya awandro bo iko abo ilis akran dijak nogo snamani ilis abo an baisong snamani boro ano kari phaimani sadi hine abo ang tini muya awandro ilis phoncha khiklai songmani khub motom kha muya bo thoknai tini abo muya miya paitomani agotolan kipil puru tabuk sagana muya no thogra hema toka kaisa sai negena muya thoka motom jib jing toka ilis bahai khai muya awandra so thoka tini phai ni kha tong bahan alu bukai alu bakepek thaka kotok hariman pura moso kisa yok sising kha thabo thoka mui
Mangso bo norom kha munkha. Iko mangso. Thoka. Sungko din na mai salai changwa. Hani sakulung bai. Bin baba khai phailiya nago tong khatini. Bijing goi phai maliya ngai chung tabu kone mai salai tangwa. Bin baba na nasinglai tangmani phai maliya han saharo sok pailiya. Thoka. Buti hingkai lai phang mai buti songmani ka last to jasinai. Thoka. Diboro hingkai songnani somoi maliya ang. Keragoi sokte no. Sui paike hangkai no. Time mayang thaka. Bairo kita thana nang thaka ang. Abang baga songliya hingkai pisor dai kalangkha. Tabuk horok song kata horok songoi tabuk. Emne ke saka horok ko moi ka hamrok sawo. Kai diboro kai songna somoi maliya diboro hingkai muya amandro banya saka. Diboro songmani muya abang saka temo sedeng almos sedeng bai saka. Mui rok songo mai rok sai paikha ei joto ani guys rok norok ani vlog video hamjagoi tongkha hingkai like khlai di te subscribe khlaina ta prong bai di tini jora tei ani vlog video asukno bye.